Vawisun hun chena ni thar mi pe nawk a, hun ṭha mi petu ei Pathien chunga hmasa takin ei lawmthu um sien la. Chun vawisun hun hi hieng ang khawvel pumpui lockdown annawleh COVID-19 in a mi chim buoi a, chu chu lei chun lockdown ei thaw a. Chuong anga hun fe peiin vawisun hun chena hin Pathien lunginsietna zarin mi tam tak dam suokin an um mek a. Amiruokchu mi tam tak a kai thar an um pei zing laiin, hieng lai hmuna Pathien thu le hla insukhmasawntu theina dinga remchang tak el mi buotsai pektu, Pathien le hi taka buotsaitu Independent Church of India Christian Ṭhalai Pawl Muolhoihai chunga khawm vawisun huna hin lawmthu ka hei hril a. Vawisun huna hin hun ṭha, hun lawmum ei hei chang a, chuleiin chun Pathien thutak tawite ei ngaituo tlang inla nuom ei ti chu vawisun nia Pathien thu ei innghatna dinga ei hei suklang ding chu Hebrai bung 12-na chang 4 hi tak hin an ziek a, thupui ding chu suol do ti a nih a. Hi hi hun sawt tak le sei tak ei hei hril naw khawma, vawisun ni hin hieng ang hun ṭha hun lawm ei hang chang a, Pathienin hun ṭha mi pek a ni si chun tiin, hi hi suol do chungchang hi vawisun ni hin ei hei ngaituo tlang dingin ti dum ei hei ti a nih. Chuleiin chun Pathien thu ei innghatna ding hei tiem nghal ei tih. Hebrai bung 12-na chang 4-na, suol doin thisen zuok khawpin in la ṭhang naw a. Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa, Pathien ropui le inzaum, iengkim chunga thuneitu le iengkim siemtu, hmangaina le lunginsietna mi enkawl a, kan ṭul kan poimaw kan iengkimhai khawm mi ngaituo pek a, mi pe hlaktu, vawisun ni chena Lalpa kan ta dinga i ṭhatna le i zangaina suklanga umhai po po leiin lawmthu kan hril che a nih. Iemani chang chun Lalpa, kan ta dinga i ṭhatna le zangaina i mi suklang pek le, hun ṭha hun lawmum i mi pek le, remruotna ṭha i mi buotsai pekhai khawm hi mihriemhai hin hre thiem lovin, annawleh Lalpa hre suok lovin, i dit naw zawng, i remruotna naw zawng angin kan lo hmang chang khawm hun tam tak a um hlak a nih. A tharin chuonghai khawm chu mi ngaidam ding chen vawisun hin i lunginsietna kan hni che a. Vawisun hun hin kan khawvel ngirhmun boruok kan enin, nationwide lockdown Lalpa tiin khawvel pumpui lockdown-in a um a. I ram rawngbawlna khawm ni sien la Lalpa, ieng thawna kawnga khawm ni sien la, Lalpa, mihriem kan nuom dan ang le mihriem hringnun pangngai angin kan um thei ta naw nih a. Chuong laiin vawisun huna hin Lalpa, hun ṭha tak mi ruot pekin, i thutak ngaituo tlang thei dingin Lalpa hun ṭha hun lawm mi pek leiin lawmthu kan hril che a. Vawisun hun hin Lalpa, a thar tak elin hi suol do ti hi thupuia hmangin, Lalpa, i thutak kan innghatna ding khawm kan hei suklang ta. Lalpa, ngaituo tlang dingin kan inbuotsai a. Nangin a ṭul le poimaw ang tak ela hril suok thei dingin, hrilna le ngaithlakna kawnga nangma'n i mi ṭhangpui dingin i lunginsietna ṭhangpuina kan hni che a nih. Vawisun hun hin a thar tak elin Lalpa, nangma'n i thilthawtheina, nangma ringtuhai le nangma hnungzuituhai po po hin kan hriet thar theina dingin le, annawleh suol do kawnga hin ieng ang am kan ṭhang dan hi Lalpa, hre chieng a, annawleh ieng ang takin am kan thaw nawk ding a nia, Lalpa, suol hi kan do dan ding hi hre chieng nawk zuol thei dinga ngaituona ṭha le, Lalpa, tumna ṭhahai nangma'n i mi buotsai thar pekna ni dingin vawisun nia kan hun hmang hi nangin a bula inthokin a tawp chena i mi hmangpui dingin, i ropuina dingin sandamtu Isu hmingin kan hni che. Le Pathien thu ei hei suklang ta khan, Hebrai ziektuin Hebrai mihai kuoma a hei hril. Suol doin thisen suok khawpin in la ṭhang naw a, ti hi takin ei hril a. Suol do ding hi nasa taka thaw ding a nih, thaw mei mei chi ni nawh. Thaw tak taka thaw ding a ni nih, ti hi takin ei zuk hmu thei a. Thisen suok khawpa ṭhang ding a ti hin thaw tak tak a ngai a nih ti hi chieng takin hi takin ei hmu thei a nih. Hi taka Hebrai ziektuhai khawm, Hebrai ziektuin Hebrai ziek hi Hebrai mihai kuoma a hei ziek pek dana khawm hin, suol dona kawnga hin an thaw naw thu a hril naw a, thaw chu an thaw ngei a. Amiruokchu chu chu suol dona kawnga chun nasa taka thaw ding a ni zie, an nawl thei tawpa a ṭul a ni chun, thi chen khawma, thisen suok rak khawpa thaw ding khawm a ni zie hi takin a hei hril a nih. Chuleiin chun suol do hi ngainep chi ni naw a, a naw le nuom mei mei a, chuonga inchal rempui a, a naw le iemani tawk chu palzut el chi khawm a ni naw niin an lang a nih. Suol do hi chuleiin chun ti tak zet le theipatawp suoa do ding a ni zie ti a Pathien thu ei zuk suklanga inthawk ringawt khawm khan a mi sukchieng pek em em a ni nih. Chuleiin chun vawisun ni hin ei ngaituo dinga ditum ei hei ti chu a nih. Hi khawvel hung changkang peiin, technology hai ei hung hmang ṭangkai pei a, chuonga chun nasa takin thuhrilna hai khawm hi, a naw le Pathien thu le hla insukhmasawntuona ding khawm hi tam tak a um ta. Vawisun ni hin ngaithlak seng lo, a naw le hmu seng lo ti ding deu thaw hin a um ta a ni nih. Chuong lai zingin hi kei khawm vawisun huna hin Pathienin hun ṭha mi pek a hin, hi lai thu hi tlawmin ngaituo tlang dingin ka inbuotsai a ni nih. Chuleiin chun suol do ti hi vawisuna ei thupui ding chu a nih a. Suol do, suol chu iengtin am ei do ding a nih a ti hai khawm ngaituo ding le hril zau ding tam tak um a tih. Amiruokchu vawisun nia hril ei hei nuom le ei ngaituo dinga ditum ei ti chu, nasa takin hi tulai khawvel boruok ei en a, ei hriet a. Nasa takin khawvel pumpui a mi lien, a mi lalhai khawm ni sien la, mi te le mi pasiehai khawm ni inla, mi hausahai khawm ni inla, ram hausa, bung hausa khawm ni sien la, ram bung hausa naw khawm ni hai sien la, a tu khawmin ei do chu COVID-19 a nih ti ei hriet a. Ei thei tawpin ei ṭhang a, thei patawpin ei suo a, chuong chun ei do tlang a nih. Chuong lai zingin ringtuhai a bikin ieng am a na ei thaw tak ding le ei do tak ding chu, suol hi ni ei do tak ding chu ti hi vawisun ni hin ei ngaituo thar nawk dinga ei hei dit a ni nih. Chu chu suol ei ti chu iem a na, Greek ṭawng chun hamartia an ti a, suol ei ti hi. Chu chu suol ei ti tak el chu iem a na suol chu. Suol chu a umzie chu ei ṭawng chun tum ṭhel, sap ṭawngin missing the mark an ti a. Chu chu a tum tak kha a ṭhel an ta hi, tum ṭhel ei ti hin tum ṭhelna ran el a ni naw nih. A kawk fuk ta naw hrim hrim a ni nih. A tumna tinzawn, a thil a tinzawn a, target a nei a, chu chu tinzawn cher cher a, a kap fuk tum a, a kap ṭhel el ang kha an ta naw nih. Suol umzie tak el hi. Mihriem umzie Pathienin mihriem a siem a, ama ropuina le ama nina inṭawmpui dinga iengkim a siemhai kha, chu chu ni thei ta loin suolin a suksiet a, Pathien thiltum chu ṭhelin a um ta ni nih. Chuleiin chun mihriem ngirhmun indik tak el chu a tum zinga a ṭhel pal el ni ta loin, a nghatna tieng pang kha sukdanglamin a um ta a. Chu chu suol thilthaw a nih. Chu chu tak el chu suol chu a ni nih. Chuleiin chun Rom ziektuin a ti angin, mi popoin thil an suksuol ta, Pathien ropuina an chang zo ta naw nih a ti kha. Ieng ang khawmin mihriem thilthaw theina le mihriem dana ding chun Pathien ang nawkna le Pathien ropuina chang thei nawkna dinga lampui a um ta naw hrim hrim, tum dan um ta naw hrim hrim, mihriemin a kawk ta hrim hrim chu, mihriem khawvela hung insieng ta hrim hrim, Evi le Adama inthawka hung insieng ta hrim hrim hai chun an hung kawk ta chu hremhmun. Pathien thil tum kha a fuk ta naw hrim hrim. Chu chu tum ṭhel suol, a target tak el kha a fuk ta naw, a kawk ta naw hrim hrim tina a ni nih. Chu chu suol chu a tawi zawngin, Pathienin hmangaina leiin a Naupa Isu Krista zarin, a Naupa Isu Krista thina leiin, chu chu suol thuneina le suol thilthawtheina inthawk chun a mi sansuok a, naua a mi inbuk a, chuongchun van khuo le tui hluo thei nawkna a mi buotsai pek a, Pathien ang nawk theina a mi siem pek a, chu chu zara chun Pathien nauhai ni a ringtuhai phawt phawt chu. Chuleiin chun vawisun nia ei hril tum chu, Pathien nau ringtuhai chun ei do ding tak el chu suol hi a nih ti hi a nei Pathien thuin a mi hril pekna inthawk khawm khan suol chu ei do ding a nih a, chu chu suol chu dona rana do ding khawm a ni naw a, do tak tak ding ei nih ti hi hi takin ei hei hmu a nih. Chuleiin chun ringtuhai hi ei sin ropui tak el ding chu suol do hi a ni ta a ni nih ti hi ei hmu a nih. Ei tiengin tulai khawvel COVID-19 nasa takin a tu ang khawmin ei do a, ei thei tawpin ei ṭhang a ni nih. Sawrkar khawm ni sien la, society khawm ni sien la, a naw leh kohran khawm ni sien la ti dingin, mimal sungkuo khawm ni inla, economy hai, a naw leh hnuoi khawpin, a naw leh ei hmu dinghai khawm chan ngam khawpin ei do a. Ei thei ang tawk tawkin ei inthuom a, inthuom dan kawnga khawm ei thei ang tawk tawkin ei hmur hai ei tuom a. Chuongchun in hai ei inkhar khip a. Chuongchun infe paw dinghai, a naw leh inngai tak tak hai khawm kha infe paw a, inngai taka um hmun khat thei lovin ralkangin ei um a. Khang khan ei um el a nih. Chuong po po chu COVID-19 ei dona a nih a. Nasa takin ei ṭhang tlang a, thei tawpin sawrkar khawmin ni sien la, kohran khawmin nasa takin ei do tlang a nih. A ṭha em em el a ni nih. Chu chu lei chun vawisun ni hin ei inkaizap suol hi COVID hin a mi run ding le ei taksa pum a mi lut chil ding, a mi hne ding hi nasa takin ei veng him a nih ti hi ei hriet a. A naw leh chu chu khing tieng panga vawisun nia ei ngaituo ding ei hei dit tak el chu suol dona kawnga hin te, ieng angin am ṭhang ei lak a, ringtuhai hi. Vawisun ni hin suol hi ei do dan ding ang tak hin ei la do ngam am? A naw leh suol hi ei do dan ding ang tak hin ei la do chie am? Kei ka mimal hringnuna khawm ni sien la, nang i mimal hringnuna khawm ni sien la, i ngaituo ding le ka ngaituo dinga poimaw em em el ta chu a nih ti hi vawisun ni hin ei hei hmu thei a ni nih. Chuleiin chun suol dona kawnga hin iengtin am ei thaw ding a na, vawisun hin iengtin am ei ṭhang tlang ding a na ti hi a poimaw em em el a nih. A telpui thila ding le, a naw leh a ram pumpui thila dingin vawisun ni hin a telpuiin chuongchun khang khan thaw ngei ei tiu ti hai chu ei va hril thei naw khawmin vawisun nia ei mimal hringnun senga ka mimal hringnuna le i mimal hringnuna khan suol i dona kawnga khan ieng ang takin am ṭhang i la lak a, ieng ang takin am suol kha i la do a, a naw leh COVID-19 laka ei inveng himna ding chun social distancing ei ti a. Chuongchun a naw leh suol laka inthokin ei inveng himna ding hin suol le kar hlata hin i la um am ti hai dam. A naw leh thil dang dang hai khawm ngaituo ding tam tak um a tih. Chuleiin chun vawisun ni hin ei sin ropui tak le ei mawphurna, mihriemin ei thaw ding chu Pathien ringtuhai phawt phawt ei thaw ta ding chu. Pathien nau ei ni ta leiin Pathien hmelma lien tak suol do chu ei sin ropui tak a ni nih ti hi vawisun ni hin hei ngaituo thar inla, tharin, ei suol do dan kawnga hin, ei ṭhang lak dan kawng hin ieng am ṭhang lak thar dan ding le thaw thar dan ding um a ta. A naw leh thar dinghai te um am ti hi vawisun hin ei ngaituo dingin ditum ei ti em em el a ni ti hi, ei hun tawng ei en a, ieng anga hma tieng pangin ei um pei dan ding ti khawm ei hriet nawh. Ei inkhar khip a, chuongchun Pathienin kei khing tieng panga ding chun kei ka ngaituo dana ding chun hun ṭha tak el a mi pek a ni nih, a bikin sungkuo tin le mimal tin hi ei incheck up a, a thlarau tieng panga ei hringna hi ei incheck a, chuongchun Pathien tieng panga duhtawka ei tluk lut theina ding Pathienin chance a mi pek a ni ka ti a. Chuleiin chun vawisun ni hin ei en a Rom zieka chun ei en a Rom bung 13, chang 11-na chun, tulai thil umzie in hriet lei le in hai ta dingin in nan thawkin ṭhanghar hun ta tak zet a nih ti in hriet leiin chu chu ka hril a nih. Tuhin chu ei awi phut lai nekin ei sandamna chu hnai lem ta. Zan hi a bo vang vang ta, khawvar ding a ni ta a ti a nih. Chuleiin chun vawisun huna hin ringtuhai ei ta dingin khawvarna hun a hnai an ta. Tuhin chu ei awi phut lai nekin ei sandamna chu hnai lem ta ni nih ti a nih. Ei sandamna Isu Krista suola inthawka, a naw le chatuon meidila tla dinghai, chatuona thi dinghai a mi sandamna ni lovin, sandamna famkim vawisun nia suolin a nuom le mi la hlem a, a nuom le mi la thaw theina hmuna, hi ei taksa ni tin nuna sandamna an thawk khawm hin, suolin mi suksiet thei ta lo dinga sandamna famkimna hmun, ei sandamna ni khawm hi a hnai ta niin an lang a ni nih. Tulai thil umzie ei hriet seng a ni nih. Chuleiin chun tulai thil umzie ei hriet lei hin, in nan thawkin in hai ta dingin ṭhanghar hun ta a ni nih ti hi vawisun ni hin. Chuleiin chun suol ei dona kawnga hin ei do dan hi an dik tawk naw um am, a naw le ei thaw ding ang tawk ei thaw naw um am, ei ṭhang lak ding ang tawkin ei ṭhang naw na um am, a naw le ei inthuom dan ding ang tawkin COVID-19 laka ei inthuom a, thei tawpa ṭhang ei lak a, ei theina po poa ṭhang ei lak angin vawisun ni hin suol dona kawnga hin te ieng ang takin am ṭhang ei lak a, a naw le inthuomna dinghai, hi taka Ephesi ziekin a mi hril pek hai hi te vawisun ni hin inthuomna ei la hmang am ti hi ei ngaituo dingin ditum ei ti a nih. Ephesi bung 6, chang 12 chun ei buonhai tisa le thisen an ni si naw a, inlalnahai le thuneinahai le hi inthim chunga khawvel roreltuhai le van hmuna thlarau suol umhai chu an ni lem. Chuleiin chun ni ṭha naw chun in do zona ding le in thaw zo hnung khawma in ngir theina dingin Pathien ralthuom famkim la ro. Chuongchun in kawng chu thutaka hrenin, felna awmphaw chu hakin, remna chanchin ṭha inbuotsaina chu in kea bunin ngir ro. Chu naw khawm chu ringna phaw la unla, chu chun misuol thal chawk theihai chu sukmit thei in tih. Chun sandamna lukhum le thlarau ngunhnam Pathien thu chu la unla, ṭawngṭaina le hnina tinrengin ieng huna khawm thlaraua ṭawngṭaiin, chu kawnga chun mi inthienghai po po ta dingin ṭhahnemngai takin le hni tlatin ngaiven ro. Vawisun ni hin ei hmelma suol ei dona dinga inthuom dan dinga hi taka ei Pathien thuin a mi hril pek dana hin, vawisun ni hin ka la inthuom am, i la inthuom am ti hi vawisun ni hin a poimaw em em el a ni nih. Ei tieng chun COVID-19 laka ei him theina ding le ei hne theina dinga, ei do hne theina dingin ei inthuom danhai ei hriet a. Ei fimkhur danhai ei hriet a. Ei insie hrang danhai khawm ei hriet vawng a ni nih, hril ngai lovin. A naw le vawisun nin suol laka inthawkin suol ei dona kawnga hin, suol laka ieng ang takin am ei insie hrang a. A naw le ieng ang takin am suolin a mi hne nawna ding hin ei inthuom a, hi taka hin inthuom dan ding. In kawng chu thutaka hrengin, felna awmphaw chu hakin, remna chanchin ṭha inbuotsaina chu in kea bunin ngir ro, a mi ti a nih. Chu el chau chu ni naw, ringna phaw la inla, chu chun misuol thal chawk thei po po chu sukmit thei in tih. Chun sandamna lukhum, lukhuma hmang dingin a mi ti bawk a nih. Hienghai hi ei suol ei dona dinga, ei ralthuom ding le ei inthuomna dinga Pathien thuin a mi ti pek hai chu a nih. An le vawisun ni hin nang le kei hi hieng ang hin ei la inthuom am? Ringtu ni tin ei kalchawina le, a naw leh a hranpa taka nasa taka puipung khawma va thaw a, va suokin ei thei ta naw a ni khawmin, ei kawng hi thutakin ei la hreng zing am, ei umna hmuna hin? A naw leh awmphaw, felna awmphaw ei la hak zing am? Remna chanchin ṭha ke a bunin ei la ngir am? Ei buonhai hi tisa le thisen el an ni nawh, a ti nih. Vawisun ni hin ieng am a na ei buonhai hi? Tisa le thisen el an ni nawh. Inlalnahai le thuneinahai, hi inthim chunga khawvel roreltuhai, van hmuna thlarau suol umhai chu an ni nih. Chuleiin chun vawisun ni hin a hranpa taka tisa van bawpui le van hnengpui thei a ni naw khawma, theitawpa ei ṭhang lakna ding le ei inthuomna dinga hi taka mi hril pek hai hi vawisun nin nang le kei hin ei la inthuom am ti hi ei ngaiven ding le, vawisun ei in fel ding le, ei in check fel dingin ti tum ei hei ti nih. Chuleiin chun vawisun hin suol dona kawnga hin ringtuhai chu theitawpa thisen suok khawma ṭul a ni khawma thisen suok khawpa thaw dingin ei Pathien thuin a mi ti ta. Chuong ang chun suol dovin, thisen suok khawpin inla ṭhang dingin a mi ti ta. Chuleiin chun vawisun hin ieng ang takin am suol hi ei do a ti hi, ei khingpui hi ieng ang takin am ei do a suol hi? Ei inthuom dan ding ang hin ei la inthuom tawk am? Pathien thutakin ei la inthuom am? A naw leh felna kawnga khawm ni sien la, felna awmphaw ei la hak am? Remna chanchin ṭha hi ei ke ei la bun am aw vawisun ni hin, unau? Nang le kei, a naw leh pansak le pantlang, a naw leh kohran chipui kara khawm ni sien la, hieng ang hmangruohai hi, a naw leh einia ei sungrila suolin a mi hnena ding laka khawm ni sien la, hieng ang hai hi vawisun ni hin ei ralthuomhai hi vawisun hin ei la inbel kim am ti hi vawisun hin ti tum ei ti em em el nih. A mi hne thei naw dan ding ang takin vawisun hin Covid laka chu ei invengin, ei inthuom a, ei do a nih, ei ṭhang tlang tak zet a ni nih. Hieng neka khawvel pumpui ei ṭhang tlangna hi thil pakhat doa a la um naw hrim hrim a nih khawvel dana dingin. Hi hin ni, hi hi khawvel pumpui ei ṭhang inruolna, ei ṭhang tlang theina tak chu a ni nih. A china le na hausa, a pasie khawm ni inla, a ram bung bung khawma ram bung hausahai khawm, a hausa le a tamna na a tam el ti ding a nih, amiruokchu nasa takin ei do tlang a nih. Vawisun nia ei suol do tlang dan hi ieng ang am a na ti hi vawisun nia ei ngaituo ding le, chu chu taka inthok chun suol ei dona kawnga chun ei do dan le ei do dan hi ieng ang am a na, ei do dan hi an dik tawk naw a ni chun chu, a naw leh kan thuom dan hi an dik tawk naw a ni chun chu, vawisun ni hin hi lai thu hin a mi inchuktir nuom chu, suol do kawng hin theitawpin ṭhang ei lak ding a ni nih. Ei inthuom dan ding a mi ti pek hai po po hi a tharin inbel nawk inla, inthuom nawk inla ti hi ei Pathien thuin a mi dit pek a nih. Chuleiin chun vawisun ni hin suol do ti le Covid-19 do ti hi ei hei khaikhin dingin ei hringnuna nuom ei ti a nih. Suol do kawng, Covid-19 do kawng ieng ang takin am ei inthuom a, ṭhang ei lak a? Ieng ang takin am ei inseng inhuom a? Mi tam tak le, a naw leh len takin ei va hril thei naw khawma, an chu khing tieng panga suol do kawnga hin, suol do di, suol do chu ei mawphurna le ei nina ding ropui tak, poimaw tak el a nia chu, chu thawna kawnga chun ieng ang taka seng inhuomin am ṭhang ei lak a, ieng ang takin am distancing ei thaw a suol laka hin ti hi vawisun ni hin nang le kei Pathien thuin a mi hei hril nuom le, a mi inchuktir nuom le, ei hun tawngin a mi inchuktir nuom chu, chu chu a ni nih. Chuleiin chun suol do kawnga hin theitawpin ei theina po po, ei varna le ei thiemnahai khawm hi hmang ei ta, chu el chau chu ni lovin, ei thil neihai, ei economic khawm ni sien la, a naw leh ei thil neihai khawm inphan hawk khawp rak khawmin do ei ngam a ni nih. Chuong ang chun suol do kawnga khawm hin theitawpin ṭhang hi la nawk zuol inla ti hi Vawisun nia ei hun tawng le ei thil tuok hin a mi inchuktir nuom a ni nih. Chuleiin chun nang le kei ringtu, suol do dinga Isu Kristan a thisena mi hlan suok hai hin, suol hi vawisun hin ieng ang takin am ei la do a ti hi ei ngaituo nawn dingin ti tum ei ti nih. Chuleiin chun suol do kawnga chun ei ṭhang lo lak dan hi a lo inphetna le, a naw leh ei lo inthuom dan hi a lo famkim nawna um ta ni chun, vawisun hin ei thuomhai hi inbel thar nawk ei ta. A naw leh ei ṭhang lang dat khawm hi, ei sirbihai khawm siem ṭha nawk ei ta. Ṭhang la thar nawk dingin inbuotsai thar nawk inla ti hi ditum ei hei ti em em el a ni nih. Chuleiin chun suol do kawng hin thisen suok khawpin Isu Krista chun suol leiin thi chenin suol chu a do a. Thinain suol chu a hne a. Vawisun hin eini khawm ei thi hma khat chu suol hi ei hmelma ropui tak ei khingpui chu a ni nih. Chuleiin chun thi chena suol hei do ding a nih. Chu chu dona kawnga chun a mal te te khawmin a iengkhawm hi ngaitha ding um nawh. A naw leh iengkhawm hin chalrempui thei ding ei nei nawh ringtuhai hin. Suol a ni taphot chun ei do vawng ding a nih. Suol a inlang taphot chun insie kieng ro a ti a nih. Chuleiin chun suol taphot, suol a ni phot phot chun chite khawm khan te neiin, te vawnin tam tak a ra suok hlak. Chuleiin chun eini a thuneina hung nei hlak, master a hung ni hlak a ni nih. Chu chu a ni hma chun suol hi ngaitha lovin, thei tawpin suol dona kawnga hin ei inthuom dan ding khawm ni sien la, ei ṭhang lak dan ding khawm ni sien la, sengna ding um a ni khawma seng ngam dingin, channa ding a ni um a ni khawma chan ngam dingin. Vawisun hin hang entu, Covid leia ei chan po po hi a ram khawmin sawrkar mimal insung khawmin ni sien la ei chan hi a rapthlak a nih. Chuong po po chu Covid ei dona leia ei chan a ni nih. Chuleiin chun vawisun ni hin suol dona kawnga khawm hin hieng neka nasa lem hman hin ṭhang ei lak ding a nih ti hi vawisun hin ei Pathien thuin a mi hril nuom a nih. Chuleiin chun ringtuhai, nang le kei suol do kawnga hin thei tawpin thi chena ringum Isu Kristan a ti angin, ngai ta, ka hung vak ding a nih a ti angin, a hung nawk vak ding a nih a. Chuleiin chun ei ringum dan ding thi chenin ringumin lo um ro a ti a nih. Hun tawite el ni lovin thi chena ringuma mi tuor pektu hin eini khawm suol do kawng hin thi chena ringuma ama hnungzuia suol hi do dingin a mi ti a nih. Chuong ang taka suol dotuhai ni dingin vawisun hin a thar takin Pathienin a thutak ei thei tawka a hei suklang chu mal mi sawm pek raw se.